Lun penta monit ajakong pabop un. Lun penta monit ajakong pathe un. Lun penta ning pa-oi un. Lun penta ning parong un. Lun lapu-an ajakong kethe monit a-ok pen cheraplok ason. Lahenlo lun ajakong. Lasi kadokave Sangkur Karbi arat do-an vang-ik pen non. Vang pen alir alon nangpidun-ik non. Karbi Anglong pen kangthirnei lapen kethenei lun chepate. Lake Karbi Anglong Singing Star henlo. Lasonsi under Ru Semson Sing Ingti Talent Hunt Society, Karbi Anglong Singing Star Management Team pen patirpipon Karbi Anglong Singing Star Season 2 Grand Finale non kevangji niphai 4 arni Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu alongsi padoponpo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat do-an nangkelangdun pen alir alon nangkepidunji aphansi choningriponlo.